Marisa s'at a coiare cun Nello. A propòsitu, eris sero at fuidu e portaiat duos prammos de ludu e at brigadu cun Marisa. Ma ite mi nas a mimi? No ca est àteru cun deo. Puru pro Marisa? Fortzis. E si cumprendet, custos funt segnores e tenent bonu 'inari, non nce dd'ant a regalare a sorre tua. Ah, bufade custu tzicu 'e cafè ca t'aconciat s'istògomo. Gràtzie, mama. Bonu. Cocoi, mi nch'apo postu su fasolu sobr'e di note. E abarra trancuillu. Ma su compitu cun su professore est giai prontu. Cras bi nche ddu porto. E arratza 'e omine cussu Vanni? Si si, unu bravu maistru de iscola. Non solu mi sighit gratis, mi chircat fintzas is libros. Dd'ischit ca ti merescet. Ti 'olet bene de cando ti teniat in iscola. Eh si, senza de issu non nce dd'ia fata. Eh, però ses istrobu custu. Non cretas mama, nce porto una fortza chi ti modero totu. E pro bìere li fato de cussas cravas, ma como mi narat si ca Salude mamma! Salude pitzoccheddu! Un'annulu chi dd'io fatu eo senza de issu, abituada comente fio a andare anante senza perunu pistighinu, Cun unu pobiddu trabaxante e bonu, e como in tempus de godire. E non s'est fissau ca Napoleone Bonaparte, si est cosa a su ddu 'iere, cosa de mossas, cosa de discursos, cun un'imponèntzia, sa maestri chentza giaca, e guai si non dd'iscurtas, a mimi mi tzerriat Giuseppina e mi nde narat de ogna colore, s'iscuru mi nde dd'ant a leare a manicòmiu. E tue ite essu tenes como? Nudda. Ite nudda? Ogna mignana appena pesada pares un'isturru. Oe ancora ti intendere cussu, nce portas unu runcu. T'iscio ca mi ant fintzas is omines. Erisero, pro esempiu, Nello. Non mi ddu numenes. Ah, tando teniat resone. No si tando custa istoria depet finire? Oh, dda cumprendo a solu a solu. Andare a faeddare su babbu e sa mama. E fintzas de como ite at fatu? Eh, mama, funt faende istorias. E beh, cando una est povera e piccigan a terra de a tie, istorias a fatu Ma nara, no est po cussu. E tando pro it'est? Ah, ca non ses una piciochedda onesta, o ca non ses fiza 'e mamma onesta, poberesa no est vilesa. Tantu là, volete lumenau, volete presentau. Non bos bastat su chi teneis? No, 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 Marisa, no est po cussu. Ite, non mi scias ancora povera? T'apo nau ca no est po cussu. Babbu m'at sempre nau ca una femina prus che ricca depet esser una bona mere 'e 'omo. Si, si, a predicare siet bonu, però cando tocat a su fizu suo. No, Marisa, credemi, deo ti seo sempre pracha. E tando? Ah, tando ses tue chi non mi 'oles. Eo? Tue mancu ischis bene chi ti 'ozo, Marisa. Unu tempus, fortzis, ma cantu eo tengeo a s'ala. Oh, acabame custa allega. Deo ti 'ozo e seo disposta a ti cojare. Bastit chi tue mi lees a cojare e non mi nd'importat prus de nemos. Ti creo, però non ti potzo cojare senza s'aprovatzione de sa familia tua. Non bòlio chi ti rebeles cun issos po crupa mia. Ma nami, e poite est chi non mi 'oles? Si no est po su 'inari, poite est? Eh, ses tropu dispraghida. Deo a babbu tuo ti 'ògio unu 'ene. Fortzis como prus de Ah, como apo cumprèndiu! Su machine, su machine de babbu! Ecco ite est! Funt timende chi una die m'amachio puru, beru? Mancari unu centru de su bastione de is fizos e si nche delfinant in sa realidade, non su nonnu ma che sa mama e duncas issos puru, giustu? Assetiadi como, e passèntzia, no faeddo eo, che as a bider. No, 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 po caridade, si puru ti nd'as a casare, deo non ce dd'ia a fare a bivere controllada de notu. Ia timere fintzas a mi chircare, ca iant a pensare chi so maca, a sa prus de nai sto cussu. Tue ias a perdere su coraggiu 'e mi lassare? Mi pranghet su coro, ma non nc'at atru modu. Pranghere, Marisa. Ci apo giai pensadu. Filu meu, discutire cun me. Est s'ora 'e asciugare sàmbene malu. Deo mi nd'ando, ca non cherzo chi acabat a pianghere. E ce pace in custu mundu. Si nd'est andau senza mancu saludare, est beru, eh? E si cumprendet, frimminos, nami calicuna cosa a su mancu, a tie Deus mi stringhet su coro. Ite ti at nadu mama? Non ti 'olet prus, beru? Prima s'est bene giogau, pustis nci fut iscràciu betzu, disgratziau mannu. No, no, mama, issu non nde tenet crupa. Ah, custa est bella. Funt su babbu e sa mama chi non bolent. Procos, macinos. Non ti, non ti importat su si portant. Como 'olent fintzas sa pobidda rica. No, no, mama, no est gasi. Is poberos non nde tenent de custas pretesas. Si cojant tra issos ant una mesu dotzina 'e fizos. Ite cifra! Est po cussu chi su mundu andat male. A una parti is ricos e a s'àtera is pòberos. Però, sigomente calicunu promitit, is pòberos de oe diventant ricos e is ricos diventant pòberos. Ma totu iat a torrare che a prima, pòberos e ricos. Boh, mamma mi ite ses nande. Muda! Si invècias unu ricu si cojat una pòbera e una ricona si cojat unu pòberu pòberu, is cosas si ant a arrangiare, su mundu cumentzat a girare a deretu. Eh, mamma, e cosa tenes fintzas arrexone, ma no est po su 'inare. Est po babbu, si cumprendet poco. E ite tenent de narrer in pitzu 'e babbu suo? Est sempre istau un'omine onestu e trabajante, non bos at mai fatu mancare custu. Si poi s'est morta Coca, no est po culpa sua, si No, mamma, però ci timent chi una die deo puru. Apo cumprendiu, timent chi siat signada tue puru. Dimanda s'eredidade. Tranquilla Marisa, ca si paras a s'eredidade de machine, fiat arribau un'eredidade de miliones. Iant serrau unu ogu, antzis, ddos iant serrau totu e duos. Babbu, babbu no est macu. Is macos seus nosu. Ma ite funt imbriagos? Sa boghe de su destinu, premiadu a sa Biennale. It'est? Oh, de seguru est isballiadu. No, est iscritu craritu, non c'è de isballiare. Gente, gente, ue sezis? Bos naro a tie a solu. Pintore, ti voglio pintare! Ma chie t'at mandadu? Comente est arribbadu a custa mostra? So istadu eo. Apo pensadu che in mesu a totus cussos cuadros chi esponent in is mostras, in de babbu b'est cuddu. Bravu Mario. No, bene at bistu totu sa mama. E si, apo già chircadu a babbu, dd'apo dadu s'isposta a sorre mia. E deo in custa 'omo si bivit de segnores, poita ancora non bos dd'apo nadu, ma su cuadru de babbu dd'ant compradu po trinta miliones.